125 азы ӕххӕст кӕны фыссӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Дзанайты Иваны райгуырдыл. Фысджыты цӕдисы арӕзт ӕрцыд фембӕлд Нигер дыууын фыццӕгӕм ӕнусы поэт, зӕгъгӕ. Нигер арф фӕд ныууагъта ирон аив дзырды, стыр ӕвӕрӕн бахаста литературӕйы райрӕзтмӕ. Мадзалы архайджытӕ уыдысты литературон ӕхсӕнады уӕнгтӕ ӕмӕ Дзанайты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Йӕ фыдыбӕстӕйы нӕ сӕ хъӕбулы лӕггад чи бакодта, ирон литературӕйы къӕбиц йӕ уацмыстӕй чи схъӕздыг кодта, уыдонӕй иу уыд Дзанайты Иван, йӕ фӕсномыг Нигер. Ирон ӕвзагыл цы аив рӕнхъытӕй фыст бынтӕ ныууагъта, уыдон ныр дӕр ма сты актуалон. Уыдон ӕнӕмӕнг ӕрцахстой зынгӕ бынат литературӕйы. Нигер бирӕ нӕ фӕцард, фӕндзай иу азы. Фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ хуымӕтӕг хохаг лӕппуйы къухы бафтыд ирон филологийы факультет сахуыр кӕнын, бацӕуын аспирантурӕмӕ, уый фӕстӕ йӕ уарзон факультеты ахуыргӕнӕгӕй акусын. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ лирикон уацмыстӕ кӕй фыста, уымӕ гӕсгӕ йыл сбадт ирон Байроны ном. Нигер уыди стыр психолог ӕмӕ йӕ фыст дӕр сты адӕймаджы катай, йӕ уды зындзинӕдтӕ, йӕ хъуырдухӕн. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Нигеры фӕндаг литературӕйы дӕр ӕмӕ царды ӕнцон нӕ уыди, бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы уыди. Ӕмӕ-иу катай кодта, куыд, цы фыста сывӕллӕттӕн дӕр сӕрмагондӕй. Ныффыста аргъӕуттӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр фыста. Стӕй йӕм ис бирӕ поэмӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы куыст иу уысммӕ дӕр не нцайы. Ӕдзух архайынц ирон литературӕйы рӕзтыл. Уый фӕдыл аразынц фембӕлдтытӕ, не хсӕн чи нал ис, фӕлӕ ирон аив дзырды арф фӕд чи ныууагъта, уыцы фысджытӕн номарӕн мадзӕлттӕ саразынц. Ацы аз Дзанайты Иваны райгуырдыл ӕххӕст кӕны 125 азы. Уый фӕдыл фысджыты цӕдис сарӕзта фембӕлд Нигер дыууын фыццӕгӕм ӕнусы поэт. Йӕ фӕлгӕтты тымбыл стъолы уӕлхъус фысджытӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ Дзанайты мыггаджы минӕвӕрттӕ дзырдтой Нигеры сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл. Дзанайты Иван ныффыста фондз поэмӕйы, уыдон ныртӕккӕ сты скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты программӕты. Нигер алӕмӕты курдиаты хицау кӕй уыд, уымӕн ӕвдисӕн, поэты дӕсныйадӕй уӕлдай ма тӕлмацгӕнӕджы куыст дӕр кӕй кодта, уый. Йӕ фӕрцы ирон ӕвзагыл сдзырдтой Гёте, Пушкин, Шевченко, Тургенев ӕмӕ ӕндӕр классикты хъайтартӕ. Куыста адӕмон сфӕлдыстадыл дӕр. Дзанайты Иван уыди не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, тынг стыр поэт, тынг стыр лирик. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ уацмысты лирикондзинадмӕ абон дӕр нырма ничима сӕххӕст ис. Ахӕм бӕрзонд, афтӕ-иу загъта Шамил Джыккайты Шамил, рухсы бадинаг Шамил-иу афтӕ загъта, зӕгъгӕ, хохаг лӕппу йӕ уӕлӕ ӕрбакодта Байраны пӕлӕз. Байрон куыд стыр поэт у, куыд стыр лирик у, романтик у англисаг адӕмӕн, ахӕм бынат ахсы махӕн та ирон адӕмӕн Дзанайты Иван. Йемӕ цӕрӕнбон бирӕ сегасӕн дӕр абонӕй абонӕй не рымысыдысты, ома рох дӕр никӕд кӕнынц, фӕлӕ йын абон йӕ ном ссарынмӕ мӕнӕ ацы мадзал чи аразы, уыдонӕн. Фысджыты цӕдисы минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ литературӕйы Нигеры хуызӕн ирд стъалыйы ном хъуамӕ уа ӕнусон. Уыцы нысанимӕ арӕзт ӕрцыд мадзал дӕр. Нигерӕн йӕ уацмысты ӕмбырдгонд мыхуыры фӕстаг хатт рацыд 1968 азы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕнд уыд ӕмбырды фӕлгӕты ацы фарстайыл дӕр ӕрдзурын, цӕмӕй фидӕны та чиныгдӕттӕ ӕмӕ чингуыты дуканиты тӕрхӕджытыл ногӕй фӕзына Нигеры уацмысты ӕмбырдгонд хӕрзаив, хуызджын ӕмӕ мидисджын чиныг. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.